Sob ke bi Jai Masih, good morning. Aro aji morning bi, through the grace of God and Savior of our Lord Jesus Christ laga naam te apni khan sob ke bi salam ani di ase. Few days, few months, aro moi etu video khan nabanai kena thakishe, koa nishina. Etu Isor laga naam ucha kuribole karne he etu channel toh khula laga ase moi. So, yate kiman jon sai ase, apni khan sob ke bi narukhi kena aro bi Yisu Krista salam toh ani di ase de. Aji morning moi apni khan logote sharing kuribole mon thaka toh Isor naam ucha kuri kena Hosea chapter 8 aro verse 8 te moikhan ketia sai, etu whole book toh napuribo, hoile bi yate heading te likha toh hoile, Alohi khan ke biswas rakha para Israel toh biya hoishe, eneka likhi kena ase heading te. So, etu sob Bible te puri kena najabo, hoile bi yate some points se ulai na apni khan ke khota kuribo. Ketia moikhan yate alohi khan ke biswas kura biya hoishe koa toh, koa nishina, tate culture, custom, nohoile ba tribe, etu khan bi sob ahe. Etu khan la khota khan bi bishi ahe, aro etu khan bi thake. Kile koile moikhan physical world te thaka para, etu jat ase, etu manu ase, takhan manu ase, takhan laga manu ase, etu khan la dhorom alag ase, eneka moikhan khota kure. Aro etu khan moikhan koi thake. Kile koile etu dunia hobra etu kobole olai. Kile Isor bi Nazareth laga manu thakishe. Tai laga bi jat thakishe, tai laga bi khandan aro ghor manu nohoile ba jat thakishe, etu nishina dunia te etu bi ekta physical world te etu bi ahi jai aro etu bi thik ase. Hoile bi ketia moikhan spiritual realm te ahibo, atma laga te ahibo, etu te atma laga te tu koa nishina ama khan Isor khushi napa, Isor icha nathaka, pap rasta, nohoile Isor para munjur noa laga rasta te bira laga para atma toh harai thake, aro atma toh norok phale he jai de koi kena ama khan etu atma te spiritual realm te buji pai. Koa nishina Samson bi, tai bi Isor para chuna laga Nazareth ekta thakishe, hoile bi tai Isor para iman tai ke use kuri kena thakile bi tai Isor ke koa nishina biswas toh thakishe, hoile bi tai Isor laga khota namana para, Isor laga khota awaz toh tai nuhuna para, tai laga life bi last te kineka khotom hoishe moikhan jane. Aro moikhan etu phuri thake, etu karne koa nishina tai Isor para icha nathaka alag jati Isor ke najana laga lui kena tai laga life kineka khotom hoishe moikhan sob para jane ase, biswasi manu khan para. Etu karne aji moikhan laga life bi etu Hindu Muslim khan logot te shadi nokuribi, nolobi, morom toh kita kineka hobo najane, hoile bi apni Isor laga manu, Isor laga bacha ase, ekta Christian manu ase koile, apni Isor laga icha te, Isor laga khota te thaki kena kam kurile toh moikhan life, atma bi aro physical bi naharabo, nohoile ba depression te najabo, nohoile ba apni regret nohobo, aro wrong decision, wrong way te apni najabole karne aji morning ama khan etia laga generation khan, puila laga manu khan najana para takhan sita thakishe aro hosa te thakishe, eku biya bhal najane eneka laga ekta thaka time thakishe. Hoile bi etia laga time te toh moikhan aro bishi bishi hushiar, aro bishi bishi moikhan nijor ke identity, apni kun ase, identity in Christ, who are you in Christ, and what is your identity, etu jani kena moikhan thakishe koile moikhan ulta rasta te najabo, pap rasta te najabo, norok rasta te najabo, regret wala rasta te najabo, wrong way te moikhan najabo, aro wrong decision moikhan nolobo. Hoile bi Isor khota te thaki kena moikhan Isor khota te thakishe koile moikhan ulta rasta te najabo. Hoile bi Isor khota tu he koa nishina moikhan karne pohor ase, aro etu rasta te he hosa aro jibon aro truth toh ase eneka likhi kena ase. Etu karne koa nishina John 14:6 te koa nishina, moi he rasta, moi hosa aru moi jivan ase, eneka Jisu para bi koise. Etu para moikhan Bible, bishi bhag Bible te moikhan nasai, Bible nupuri, Bible la kotha noloi, nijor bhabana, nijor laga idea, nijor laga takot Bible toh side te philai di kena, Isor kotha ke toh hisab nathaki kena, sincere nathaki kena, ama khan thaka para ama la atma, spiritual life, spiritual laga moikhan gyan toh moikhan harai jai kena, moikhan dunia laga gyan para he bishi jaga para atma toh harai di ase. Aro atma toh kandi ase. Aro atma toh ulta phale lui jai ase de, etu karne, dear my believers, biswasi manu khan, Christian manu khan, eta toh ekdum high time hoise de, alert kuri kena, hushiar kuri kena, apni kun ase Isor logote etu bisari kena, repent kuri kena, mon ghurai kena, Isor ke maaf mangi kena, Isor laga osor osor te jabole la time hoise. Moikhan hodai hune, news te bi hune, alag alag te eman bia din punchi punchi na osor osor te hoi jaise de. Etu karne ama khan enika etia nishina hi ama khan nijor laga bhabana te hi thakise koile, ama khan laga atma ekdin norok te hi pabo de, ekdin norok te hi ja laga tam time toh hoi jabo de. Etu karne etu time naha time te apni la jivan saas Isor para di kena, apni etia bhal thaka time te Isor phale ghurai kena repent kuri kena ahise koile, apni regret nohobo de, koi kena moi aji morning etu Yisu Krista naam te sob manu ke bi etu encouragement kuri ase. Thank you.